amigues? ¿No? Yo tengo el mío. Bien, Oli. Lo peor es que los partidos son una gana. Porque comentan. Basta, vas a reír. ¡Bien, Belu! Tuti? Tú, ¿ande está Tuti? ¿Ande está Tuti? Ale, Pachi. Enzo. Pachi! Bien, Pachi, bien. Bien, Pachi. El partido va 3 a 0 a favor de Barracas.